Mainta moro moro, bendicion. Awe mainta cu nos ta lanta suisa Papa Dios danki den otro edicion mas di nos Mainta nos ta acompaña bo. Awe 18 di september. Nos ta feliz y contento di ta kinan. Hunto cu mi colega awe Ivan, nos ta yama bo moro moro. Hopi bendicion. Please, hacime un favor. Prome cu bo haci ora bo lanta fi soño, manera mi a cay bisa bisa Papa Dios, awe mi a habri wowo, awe mi ta kinan. Bendiciona dia, let's make the best of it. Sigur sigur, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere desea bo e feliz mainta aki y nos ta brinda manera semper hunto cu bo pa nos desea bo un dushi memey di siman. Nos sa. Memey siman, memey luna tambe. Tambe, tambe si. No, memey luna pa, memey luna tabata djaluna, djadomingo. No, memey luna ke men dos siman falta pa, e ta net memey di e mitad di e luna. No e luna ei riba, pero e luna di. Papiando di luna. Ayer anochi ta tin un eclipse lunar parcial masha masha Sí, bunita hopi mes. bunita. Y despues cu ora cu mas despues banda di djedosor, un or den careda ney, e cielo tawata clean. Anto e Bunita. luna tawata super, super Porque sa bunita. tur e E ta dianan un super aki, moon, no? E ta aha, un sa super yo moon. quiero tambe cu tur e E ta un dianan super aki moon, ta esey ta bunita, no? nifica cu e distancia entre mundo y luna ta un poco mas cerca. E ta hasi ku e luna ta mustra mas grandi. Pero ta bunita. Super, super. E tabata e ultimo eklipse lunar pa aña binti binti kuater. E próksimo lo bai bira den luna di mart binti binti sinku. Mi ta kere pa dia diestres, dieskuater por ai. Lo tin e siguiente. Si, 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 mi ta kòrda bos. Pero sigur, hopi bunita. I dia dos di òktober ta bai tin e próksimo eklipse total. Di luna, pero esaki no ta visibel pa nos, lamentablemente. Si bo ke wak esaki, bo tin ku bai Argentina, Chile, por ai. Na punta di Zuid Amerika. Mi tin un primo ta biba Yabanda. Mili, prepara e vliegtuig, mi tambe ta bai Yabanda. Hopi dushi, hopi hopi. Pero e ta, e ta interesante wak e kosnan, fenomenonan aki di naturalesa. E ta, E ta e ta bunita. inspirashon. Hopi Anto bunita. esaki ta mas mas bunita, Ivan, nos isla ta bunita. Anto ora bo wak for di diferente angulo e ta keda una beyesa total. Sigur, sigur. Segun mi e ta bai Dichoso pa dura nos ta tur e biba dianan akinan. aki, no? Tin e full moon, no? Ta un par di dia ke ta dura, no? Bo ta bai wak e luna, no? E full moon. Si, en awe ainda bo ta wak. Ah, so Ya kaba. ainda. Pasobra nan tin Ja. diferente evento tambe, semper ora e luna ta yen, bo ta haya diferente eventonan ku hendenan. Asta bo sa ku nan ta bai kore bais tin ora anochi, no? Ora Si. ta full moon, no? Ke men tin hopi aktividat ku nan ta hasi rònt di. Poko dia mi tabata papia ku Sharine Geerman ku ta serka nos di di e ta papia di Black Tie. Ami ku Sharine a yega di organisá riba un full moon, un full moon walk. El a kuminsá dies or di anochi for di e awendia nos konosé e lugá di Anker, ke men na entrada di Colony e tempu nos ta bisa na entrada di Porta Great di Colony ei. Anto nos a cana te e tempo e Concord Hotel. Well, eh, nos a pone segun mi un 5 a 6 mil hende riba pia pa haci esaki. Sumamente bunita e tabata canando den e luz di luna. Hopi dushi, ta bunito di berdad. Interesante. Porque nan ta casual nos a papia di dje, bisa, ey, what about nos organisa un mas? Alison ta bai sigur. E ta cana hopi, e ta gusta. Ey, pero Ivan, papiando di esey y mirando cu tiki tiki mas nos ta yegando, un djis aki pasobra dianan ta pasa bay hopi lihe, pero nos ta yegando pa celebra Dia di Bestia, cu nos ta bay tin un edicion special e dia ey, Ivan. Nos ta bay ta regalando premio tambe dia prome cu nos clausura e show, nos ta bay ta sacando dos ganador, un di Un di ku ta doño maskota di pushi i di kachó. Wèl, nos kampaña ta kontinuá te e dia Hopi ei. great, Ainda hopi. bo tin chèns di manda bo potrèt, nòmber di bo maskota i miembro di famia, manera mi ta yam'el. I konta nos kisas un tiki di dje, nos ta hopi ei esaki mi a hay'el e regalo, esei m'a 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 adopt'é, m'a reskat'é. Anto asina bo maskota tambe ta partisipá pa gana premionan. Danki na kompra, Ana Maria, hopi danki. Nan ta kere ègt den nos nos bestianan, nan ta hasi hopi kampaña di awor ke kaba ke duna nan danki. Esaki ta danki na Friskies i tambe Dog Chow Purina, kaminda ku nos lo ta hayando hopi regalo for di nan pa e maskotanan aki ku ta partisipá. Wak kon leuk nan ta, kada un den nan style, den osea na nan kas, ku nan famia, anto abo tambe probecha, si, probecha manda pa tras nan leuk. Tin hende di hopi kreatividat ku e maskotanan awendia, no? I nos ke pa bo tambe partisipá pasobra bo no sa nunka. Nos ta bai hinka nan tur, nos ta bisa den un tómbola, ante man inosente di Alison tur e saka nan. En serio? Pero bo ta bai, bo tambe por partisipá. Hopi Pero nice. e ta hopi leuk. Tur hende por partisipá, as a matter of fact, tur hende. Nos ta invitá abo tambe si bo tin bo maskota. Corda cu pa nos ta importante, pasobra nos kier sigui, bo sa, Ivan, desplega e palabra kinana, un bestia semper ta loyal na bo, no? Ni kico pasa, e bestia ta stima bo, e no ta huzga bo, nunca el a papia malo di bo, nunca el a traiciona bo. Entonces nos bisa, nan ta miembro di famia, esun di mas loyal, cu semper ta hunto cu bo. Den bon y den malo nan ta keda banda di bo. Y ta p'esey awe tambe nos kier pa abo tambe celebra dia 4 di october. E dia ey, e dia ey prome cu Djosonor, nos ta sacando dos ganador. Entonces un papushi ta gana e potret mas cute, mas leuk, y un tambe di cacho, cu tambe nos ta bisa tambe e ta bay den nos tombola, bo tambe por participa. Pero nos ke wak e potret aki, pasobra ta super cute. Sa ki ta un bon. Check e cara. Oh my God. Con cute nan ta. Hopi leuk, hopi leuk. Bo sa, ami no sa, pero Ivan, e e amor cu bo ta sinti pa pa un bestia, hopi bes, bo sa cu hasta tera tera terapia nan ta duna, hende ta usa como terapia pa hendenan cu hopi bes ta nan so, of nan ta Bo sa, sinti un of otro. E ta increibel, tin biaha bo ta conta hende, nan no ta kere. Bo sa, na cas, na cas nan tin pushi. Leuk. Pero e e animalnan aki ta djis sinti bo vibrashon. I bo ta kere nan ta sinti bo, nan ta nan ta bin seka bo, nan ta nan ta karisiá bo, nan ta ke pa bo keda karisiá nan i nan ta trese regalo. Nan ta trese regalo. Nan ta bai pafó buska lagadisha, yuana, raton, whatever, nan ta bin trese nan. E kachónan ta hasi bo un fabor di kibra sapatonan ku bo no ke usa mas. Of kisas e sofa Net esun nobo ku bo a E ta kabi bisa e kubra. sofa e ta bieu, bo mester kambi'é, nan ta kibr'é pa bo. E ta regalo nan ta duna. Pero di Hopi bèrdat nice, hopi nan ta nice. alegrá bo, Ivan. Ora ku bo sali mainta, por ta nan ta wak bo, nan ta despedí di bo. Ora bo yega bèk, atardi anochi òf bo ta bin fi traha, e proménan ku ta warda bo i ta asina felis di wak bo ta anan. Sí, sí, hopi, hopi nice mes esaki. Bueno, esaki ta algun di nan ku nos tin i ta asina ki ainda bo tin chèns pa sigui manda bo potretnan. Na 597 23 23, 597 23. Nos ta purbando di tur nos edishonnan te ku promé ku nos yega oktober mustra algun di potretnan pasobra ta hopi nan ta Ivan. E dia nos lo tin tempu pa bai pasa riba tur, p'esei di awor ke kaba manda nan. Paso kada un di nos edishon nos ta probechá na komienso mustra e potret. Nos ta hayando hopi reakshon, ta hopi hopi leuk mes. Kon tòg nos hendenan akinan na Aruba ta stima bestia. Esei mi ke bisa, nos ta kontra tur tipo di maltrato i vooral kontra di maltrato di bestia tambe. Anto e dia kuater, ounke tur dia ta dia di nan, dia di nos miembro di famia, Nos ke pa abo tambe partisipá. Sinku nuebe shete bintitres bintitres. Sinku nuebe shete bintitres bintitres. Probechá sa ku potret, bo ke abo ta ser kreativo, bo ta hasi el ku nan tambe, anto abo tambe por partisipá. Nos tambe tini e number ku ta aparesé awor aki riba e pantaya, esun akinan ta si abo kier ta huntu den nos edishon ku nos òf bo kier ta un di nos partnersnan, Sinku ocho sinku un mil, abo tambe por yama, bo ta wak awor ki ta paresé mi number di Allison tambe, ku bo por kontakt nos òf simplemente atrobe via nos sistema sentral di sinku ocho sinku un mil. Esnan tambe ku hopi bes ta puntra nos kon nos ta hasi wak edishon di nos mainta bèk na unda, unda e ta. Wèl nos a kambia hopi rato pasá shownan ku riba antes nos ta ta hasié riba nos plataforma di Facebook, nos no ta hasié mas, nos ta pone algun kosi ainda, nos ta wak hende ta manda message pa nos, e tambe ta ok, pero unda bo por wak tur nos edishonnan ta riba YouTube. Bo ta type YouTube Tele Aruba promé, anto einan bo ta wak tur pero tur nos programanan. Sí, ta live tambe riba. Sí, tur kos bo ta wak ei riba nan, asina ta. I ora ku bo tin gana, Ivonne, si bo a pèrdè un edishon òf bo ke bai wak algu bèk di nos mainta, anytime ta subi ariba, Bo ta check den e fechanan, bo ta wak tur nos maitanan. Sí, sí, hopi leuk nos e guestnan ku nos ta haña tur dia, nos ta asina ku nos ku nan kaba, anto nos ta nos ta kon ta bisa, nos ta regalá nan e e YouTube link aki, anto nan mes por tene e programa kaminda nan tabata parti di dje komo rekuerdo. Klaro, i tin hopi hende tin ora ku ta bisa mi, pasobra mi ta ta hopi druk, mi no por a wak. Mi no por a wak repetishon, so nos tin nos repetishonnan tambe, pero no ta problema, si ta problema, òf bo ta otro, bo ta den eksterior, bo ke bo ke wak e tòg, Bo ta di subi riba YouTube anto bo tambe por disfruta di esaki. Sigur, sigur. Bueno, ayer anochi tambe ta tin un bunita presentacion di nos amigo Lidrick Sologenier cu tabata den e programa Seca Nos siman pasa cu a bin duna demostracion di e tambu di Aruba. Sumamente interesante, un sala, e den e sala chikito, pero por poco nos a sali bai den e sala grandi. Hopi hende. Pasobra tin hopi, hopi hende, nan mester a bai busca stoel bin bek pa pone mas hende por a haña chance di sinta. Mi ta sigur ta tin sigur un ochenta, shen hende ku a por a drenta den e sala. E setup ku ta tin eksistente pa mira e presentashon di Lidrick huntu ku Celia Celia Thiel ku a konta e historia di nos tambú. Sumamente interesante. Mi lo bai invitá Lidrick ya ta saliendo bèk pa Hulanda pa asina ki e kontinuá ku su studio ku e tin. Anto pero bo mes sa teknologia oyendia Nos por komuniká kuné, nos lo tin bibo i direkto for di Hulanda ku nos por sigui papia kuné. A bin hopi interes di parti di públiko ayera pa pa siña nos hóbennan, siña nos muchanan pasobra e e hendenan ku ta toka tambú e ta ta bai, ta bayendo. Nos un den memoria ku ta bin di biaha aki ta felis, felis. Dus asina tin un kantidat di Di hendenan ku ta toka tambú, nos a mira algun dama ayera ku ta toka tambú, ku ta hopi, hopi interesante. Asina ta, nos ta bai tin un, den e siguiente programanan, nos por pasa sigur un parti chikito di e presentashon ayera. Claro ku si. Algo hopi Tur kos bunita ta mes. posibel. Pabien na Lidrick, pabien na Celia ku boso bunita presentashon i mas ku klaro un pabien na Kas di Kultura huntu ku e muziekschool. Rufo Wever a uni asina aki pa regalá Aruba e oportunidat di siña un tiki di nos tambú. Hopi nice mes. Pabien. Sigur? Nos ta kla, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla pa kuminsá. Laga nos bai di biaha pa nos segmento spesial Nos Mainta Informativo. Riba un dia manera awe na diesshete 93, E prome presidente di Estados Unidos, George Washington, tabatin e honor di pone e prome piedra di loke a dura dos siglo despues pa Merka tin loke e tin awe, e Kapitolio prinsipal di Merka, e kas legislativo di gobièrnu merikano. Awendia e Kapitolio tin e famoso dome di hero ku un kolekshon importante di arte merikano ku ta inkluí seis ofisina di Kongreso i tres libreria di Kongreso desaroyá den siglo diesnuebe i binti. E Kapitolio aki tin 540 ofisina i ta risibí tres pa sinku miyon bishitante kada aña. Na 1985 e Instituto di Radioterapia di Goiana, Brazil, a muda pa un otro lokalidat i ta laga atras un mashin di bestraling ku ta kontené komponente radioaktivo Cesium 137 atras, sin ku nan a informá outoridatnan ku nan a hasi esaki den nan edifisio anterior situá den e sentro di e siudat Goiana ku ta keda un seishen mia for di São Paulo. Riba un dia manera awe na 1987, despues ku edifisio aki tabatin mas ku un aña abandoná, dos hòmber, Alberto Santo Alves i Wagner Mota Pereira, a probechá di drenta pa asina desmantelá e mashin pa bende komo hero bieu, miéntras e mashin ainda tabata kargá ku e produkto radioaktivo. Nan ta saka e produkto radioaktivo for di e mashin, manera un piedra fasiná pa su iluminashon briante di kolor blou sin ku nan tabata sa di su peliger. I nan ta hiba esaki pa nan kas i ta duna e famia, amigo i bisiñanan un pida di e piedra. No a dura mucho ku sentenares di hendenan a keda venená ku radiashon di e supstansia cesium 137, ku djis relativamente un tiki di dje bo ta den peliger. Despues ta bin deskubrí ku e produkto radioaktivo aki a plama su kontaminashon pa mas di shen mia mas leu. Eventualmente kuater persona a muri di eksposishon, inkluyendo un mucha, miéntras mas i mas hende mester a keda hospitalisá i mester a monitor mas di 100.000 hende den e siudat ku tabata kontaminá. Despues di e insidente aki, gobièrnu di Brazil a revisá i renobá tur nan leinan ku ta trata wardamentu di produktonan radioaktivo. Na e momento aki nos ta drentando den e temporada mas aktivo di horkan. Ta nase e di 11 siklon tropikal, e di ocho ku a haña un nòmber, e di seis ku a bira horkan. i tabata e di dos horkan mayor di e temporada di horkan Atlántiko. Su nòmber, Hugo. Riba un dia manera awe na diesnuebe ochenta i nuebe, ku bientu di 260 kilometer pa ora, e ta move pasa dwars dor di Guadeloupe, Saint Croix i ta dal Puerto Rico, pa despues sigui pa e kontinente merikano i ta subi tera na South Carolina komo kategoria kuater. Den su trayektoria, Hugo ta laga mas di dos miyon hende afektá i ta mata 67 i ta laga un daño di 11 biyon dòler ku awendia e ta ekivalente na 26 biyon dòler. Riba un dia manera awe na 2017, 28 aña despues, horkan Maria ta drenta Caribe komo kategoria sinku ku bientu di 282 kilometer pa ora i ta dal i devastá 90% di e isla Dominica i Virgin Island pa despues Puerto Rico un biaha mas, kobrando mas di 3059 bida den su trayektoria. E isla di Dominica a keda kompletamente destruí, meskos ku islanan bisiña Guadeloupe i Martinique. Den nos informacion di Mainta Informativo nos tin cantidad di hende homber cu ta keda diagnostica cu cancer di prostata aumentando. Esaki debí ku mayoria di hende hòmber no ta hasi tèst i nan ta tèst ora ku e malesa ya ta avansá. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante e screening pa kanser di prostat i ki momento ekspertonan di salud ta rekomendá hende hòmber pa hasi esaki. Kasonan di kanser di prostat den un etapa avansá den hende hòmber ta alarmante, p'esei ta importante pa hasi chekeo médiko trempan. Found early, it is actually very treatable. Segun ekspertonan di salud, mayoria di hende hòmber no ta hasi un screening pa ku kanser di prostat. Esaki ta pa motibu ku nan ta deskonosé e proseso di screening. A rectal exam is not actually needed. So I think that's the important thing to know. A simple blood test can help indicate your risk of prostate cancer. Ta rekomendabel pa pashèntnan papia ku nan dòkter tokante screening i tokante e faktornan di riesgo. Hasi un tèst di sanger ta e promé stap, despues e tèst aki ta wòrdu evaluá pa dòkter i for di einan por kontrolá si mester mas tèst i ki tratamentu mester sigui. Mester tèst si bo tin 40 aña i si bo tin un òf mas miembro di famia ku a wòrdu diagnostiká ku kanser di prostat, komo tambe si bo tin mas ku 50 aña di edat. There's a lot of fear that if one has goes down a certain pathway that before you know it one's headed to a major operation. But it's really important to know you can start with a simply simple blood test and have a lot of information which can really guide, you know, further treatment decisions. Pa Telenoticia ami ta Aldrich Werleman. I diadomingo pasá, dia 15 di sèptèmber último, Parokia di Sabaneta a kumpli 124 aña di eksistensia, pues selebrando e aniversario aki ku inaugurashon di e kapèl di Misa di Sabaneta. Un proyekto ku despues di basta esfuerso i tambe ku ayudo di Fundashon Sabaneta Promé Kapital ku a rekoudá e fondonan nesesario duna un man na Sabaneta i a logra hasi esaki bira realidat. Na e okashon spesial aki, Norman Thijssen di Fundashon Sabaneta komo tambe Pastor Andries Monkovic a kompartí algun palabra riba e logro bunita aki den kuadro di selebrashon di Parokia di Sabaneta su di 124 aniversario. Parokia Sabaneta kumpliendo 124 aña i alabes nos ta na e inaugurashon di e kapia ku. Ku algun lunas atras nos a bin ta menshonando esaki. Awe Fundashon Sabaneta ta huntu ku Pastor Andres, pasó den un team i huntu ku otronan mas ku tambe a kontribuí ariba e idea magnífiko di e kapia. Pastor ta splika un ratu diskí riba e kapia, pero nos fundashon den momento ku nos ta tende riba e inisio i e meta i idea di pastor, nos a duna un man di biaha. Asina nos ta yama nos kampaña Duna un man na Sabaneta. Nos a uni huntu den un rekoudá fondo pa hasi esaki posibel. Den e mesun momento e ora ei nos a yuda otronan tambe. Mi ke a dismenshoná nos a yuda ku sierto bedragnan, pero esei awor ki ya no ta importante mas. Nos a logra, nos a kompartí i nos ta tin un dia ameno, e dia di duna un man. I mi ta asina kontento ku awe nos ta pará dilanti di e porta dilanti di e kapia pa hasi e inisio i pa distrikto Sabaneta tin tambe su kapia. Bon, mi ta masha kontentu ku precisamente awe dies sinku di sèptèmber nos por selebrá apertura di e kapia aki, manera Norman a menshoná. E 124 aña di parokia, aki un aña nos ta bai selebrá 125 aña i fo'i dia di awe nos ta drenta den aña di hubileo. Keme durante di henter aña nos ke realisá diferente aktividatnan i promé aktividat ta apertura di e kapia aki ku sigur sigur ta pa promové orashon den nos parokia. Pa hopi tempu tabata nos soño, nos deseo, nos a planifiká pa bin ku un kapia di Santísimo Sakramento, manera mi a menshoná ora di misa por ehempel menshonando e Kardenal Robert Sarah ta bisa ku un parokia ku no tin Santísimo ta morto òf enfermo. E nos ta mira situacion di mundo con ta con ta bay awendia, tin mester mas y mas oracion. Y y bueno e acercamiento aki tabata sumamente sumamente importante. Masha danki precisamente pa e acercamiento aki, pa boso donacion, pa boso preocupacion. Y y bueno mi ta kere cu un testimonio tambe di cristianismo caminda nos ta haci nos mes responsabel no solamente pa nos barionan laga mi bisa ta haña diversion, pa nos progresa materialmente, pero tambe parti spiritual ku ta sumamente importante. Danki. Durante fin di siman ku a pasa tambe e promé edishon di Monumentendag 2024, aunda diferente monumentonan di Aruba a habri nan porta pa públiko for di dies or di mainta te tres or di atardi. Un dia unda vários famia a bishitá diferente monumentonan na Oranjestad i a kaba den un tremendo selebrashon dilanti postkantoor ku premio i músika. Sí, nos ta hopi contento di mira asina hopi famia hunto canando rond den Oranjestad. Nos a inicia rond di dies or di mainta cu un grupo grandi di hende ya para pafo di e diferente monumentonan. Nos tin diestres edificio awe habri cu ta conta un tiki di nan historia, caminda nan por wak paden, wak un tiki caminda cu normalmente bo no ta drenta. Y asina nos ta hopi contento na cada un di nan tin actividad. Nos tin por ehempel Aki na Museo Historico tin un speurtocht cu ta cu bo por haci y bo por entregu'e na postkantoor pa bo por gana premio. Nos tin e monumento paspoort cu nos a parti na diferente scolnan cu tur e muchanan ta pasa rond cu nan paspoort pa por haya nan stempelnan tambe pa gana premio na final. Y asina ey nan ta bishita e diferente monumentonan. Nos ta mirando un grupo grandi di persona fe ora cu e portanan a habri tin un fluho cu ta keda constantemente di hendenan cu ta bishitando. Dus nos ta sumamente contento cu e publico a acepta e proyecto y ta bishitando e monumentonan. Nos tin mas di shen hende trahando hunto awe den e diferente monumentonan cu ta haci e proyecto aki posibel. Nos ke yama nan un danki di curason, danki na tur e sponsorsnan cu a haci e Open Monumentendag 2024 su prome edicion posibel. Sigur sigur tremendo esey tabata, apesar di e calor inmenso cu tabata haci, nos hende ta sali y asina aki celebra cosnan bunita. Y mesco esaki, den fin di siman a tuma lugar un evento organisa pa Impact Hub hunto cu diferente otro stakeholders. Aki a trata Oranjestad Incubator Summit. E tipo di conferencia aki ta dedica na asina yama incubators cu ta personanan cu ta den preparacion pa nan maneha nan mesun compania. General Manager di Impact Hub Aruba, esta Mary Ann Falconi Rasmijn ta conta un poco mas tocante Oranjestad Incubator Summit. Awe ta un evento hopi grandi pa Oostad Doshé Incubator. Inicialmente un programa cu diseña cu diferente topico pa nos participantenan cu nos ta yama nan incubators. Incubatorsan ta personanan ku kier nan ta sea un start-up of un scale-up ku ta pasando dor di un inkubashon, un periodo di inkubashon di tres luna, unda ku nan ta rekerí tur konosementu nesesario pa nan ta bon prepará pa minimalisá nan risiko ora ku nan habri nan kompania. Awe spesifikamente nos ta papiando di digitalisashon i inovashon. En prinsipio tabata destiná pa ta un serie di di training pa un periodo di un pa dos siman, pero mirando e importansia di e informashon ku nos ta bai trese, nos kier a hasi asesibel pa komunidat di Aruba. Pues e ora nos a disidí konhuntamente ku partnersnan, Aruba Chamber of Commerce i Universidat di Aruba, pa nos hasi esaki den un forma di un summit. E summit a bira grandi, el a bira grandi i nos a trese, nos a kombiná nos oradornan lokal ku oradornan internashonal. Nos tin kompania lokal entre otro IBS, Cyber Security Center of Excellence, nos tin dos kompania internashonal, Engage People di un kompania kanades di den fintech, industria di fintech, komo tambe nos tin aki na Aruba Google, un representante di Google ku lo bai papia over di e topiko di inteligensia artifisial. Mi ta kere nan ta dos dos sektor, kompania diferente, pero si ku a hasi un impakto. Como cu a cuminsa di un start-up y den nan trayectoria a crece bira grandi, hay bes mi por papia di loke cu nos a scucha awe di señor Maxwell cu nan den un periodo di relevantemente hopi cortico nan a crece no solamente na Aruba pero nan ta na Panama, nan ta na Miami, nan ta na Colombia, nan ta na Corsou. Asina usa e palabra, si mi por usa e palabra scaling up, desde un periodo nan a cuminsa di un start-up pero nan a crece pafó di Aruba. Y esey tambe ta e caso di señor Paul Elens cu Cyber Security cu a cuminsa na Aruba pero awor aki cu ta all over the world loke cu el a el a splica y cu clientenan 85% di su revenue ta pafó di Aruba. Des esey ta mustra nos pa nos ta importante pa mustra nos incubadorsnan y nos comunidad di Aruba cu e ta posibel. Nos un isla chikito berdad pero e ta na nos pa nos hiba nos mes, nos idea, nos experticio, nos conocimento pafó di Aruba. Anto esey tambe nos kier a highlight awe cu e dos oradornan aki local. Y nos tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test di bo bista y oido. Y nan ta haci esaki completamente gratis, an ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan pa traha un cita. Tirando un bista riba informacion di National Hurricane Center riba desaroyonan riba Lama Atlantico, Caribe y Golfo di Mexico, Meimei di Oceano Atlantico te na e momento aki Gordon dia pa dia ta bira menos activo y for di ayera djamars dos or di atardi el a cuminsa perde mas forsa y e lo bira un disturbio tropical mientras tur indicacion ta cu e lo caba na nada te cu e sistema aki lo no keda menciona mas den nos boletinnan di tempo. Pero su condicion ambiental ta basta activo cu ta keda ainda e chens pa e reactiva den e siguiente dianan. i forma un biaha mas den kurso de fin di siman aki, miéntras e ta keda solamente un molèster pa navegashon marítimo. Informashon di meteo bálido pa awe djarason diesocho di sèptèmber ta mustra awe un dia basta biento, leu leu tin formashon di nubia ku ta pasa i solo ta bright i e dianan aki generalmente lo keda seko i hopi kalor. Salida di solo awe meinta tawata pa seis or i bintinuebe i awe nochi shelo ta kla, hopi strea pa wak i biento ta sigui moderá te duru. E situashon general, Anke dia di awe solo ta skerpi, kondishon instabilidat ta keda leve debí na un disturbio den nivelnan mediano i mas halto di atmósfera. Esaki lo keda trese poko humedat den nos region ku por produsí prinsipalmente den oranan di mardugá pa meinta tempran, válido pa bintikuater ora, e chèns pa algo di yobida lokal i ta varia di lokalidat. Biento ta for di direkshon normal ku forsa di biento ta varia entre 31 ku 43 kilometer pa ora, por spera biento den ráfaga entre mainta i anochi di 52 kilometer pa ora. Temperatura pa awe entre diesnor i mainta te kuator di e tardi ta di 36 grado, pero e sensashon di kalor awe ta 38 grado. Anochi, despues ku solo baha seis or i 38, e temperatura lo baha pa 28 grado, ku e sensashon di kalor ku nos lo sinti ta 31 grado den oranan di anochi. Pa mas informashon di nos tempu, bo por sigui tur informashon aktualisá riba e Facebook di Meteo Aruba. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta serka nos. Nos promé guest nos ta kombersá ku nan di un seminario tremendo ku ta na kaminda. Djis ora nos ta bèk. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion pafó. Ruminga den cushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na caminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin haci esey si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y naturalmente yamando bo un bia mas un bon bini den e siguiente segmentonan caminda nos ta conversa cu nos invitadonan pa awe djarason caminda nan tin un storia pa conta nos. Sigur tur hende tin un storia y pa nos ta un placer di por comparti esaki cu bo pasobra di nan nos ta siña y nos idea ta pa nos siña boso tambe di tur loke ta pasando rond y loke ta bon pa bo sa. Awe mainta mi tin dos dama, ku ta persona Melissa Stamper ta seka mi i tambe mi tin Jorleni Oduber, nan tambe ta seka mi pasobra ta bai tin un tremendo seminario ku lo bai tuma lugar ku ta yama Caribbean Journalism Seminar. Kiko esaki ta? Pakiko esaki ta bini? Nos ta bai sera konosí awo. Kon bai Melissa? Kon bai, danki pa tin nos awe den Sigur mi tin mas ku shen aña sin wak. programa. Por wel di ta. Por wel di ta, no? Bon Por dia. wel di ta. Bon Hopi dia. nice, bon bini den e programa, danki pa Danki. acepta e invitacion, danki pa e acercamento y tambe na abo Jorleni. Masha Contento danki di Ivan pa wak bo. invitacion, si. Kon kos ta? Masha bon, hopi druk, pero nos stay. Ora ku mi haña e e flyer di esa informacion mi di, mi a mira rap, mi di wow, kiko ta rap? Mi sa si Melissa of Jorleni kier konta nos kiko ta rap. Rap ta un asosiacion di pa periodistanan na Aruba, Red Arubiano di Prensa Profesional. E nos a caba di lante, e ta Recien nací, loke anos ta kere ta unico di dje ta cu e ta e prome asociacion pa periodistanan na Aruba cu ta pa e periodista. E no ta, bo no ta, si bo bira miembro, bo no ta miembro den nomber di un cas editorial, no den nomber di bo doño di trabou. Abo ta e periodista. Personalmente, ey, hopi bon, hopi Personalmente. nice. Y tambe loke ta unico ta cu nos ta alinea nos etica periodistico cu esun di e Asociacion di Periodistanan na Hulanda, Nederlandse Vereniging voor Journalisten, NVJ. Dus den esei nos ta purba di tene e standaardnan internacional. Pa splica un tiki kico nos asociacion eigenlijk ta para p'e ta, nos kier stimula e libertad cu un periodista por eherce su trabou liber, pero tambe stimula e standaardnan etico den periodismo, tene nan ban bisa subi e calidad di periodismo na Aruba. E ta hopi necesario esaki. Den pasado ta tin varios organisacionnan, na cuminsamento cuminsamento nos bay 20, 30 aña atras ta tin organisacionnan caba similar, pero den un otro constelacion, ke mene ora e prensa, e media riba su mes ta manda su miembronan. Esaki ta completamente diferente, cu mi ta haya tremendo, un bon idea, y mi ta spera cu e lo duna su fruto pa asina aki, pasobra berdad nos miembronan di prensa mester haya mas guia, mas informacion. Tin hopi interes, pero atrobe nos ta bolbe bisa esaki aki na Aruba, no por conta riba bo dede ken, un banda di man so, kende ta e periodistanan cu ta diplomaticamente, of diplomaticamente no, laga nos pone asina, studia pa ta un periodista. Laga nos tende di Jurleny. Jurleny, tremendo idea pa esaki bin, con En principio esaki a bin na cristalisá cu awe e ta existi oficialmente. Sí. Bon, for di cuminsamentu di aña nos a reuni, cuminsa reuni, nos a nos a topa algun ocasion, anto Ken ta nos? Bon, nos tabata papiando di Melissa, nos tin Andreina, tata tin algun otro persona cu tambe a join nos. Y na caminda nos a cuminsa structura kico realmente nos tabata kier trece dilanti. Pasobra nos no ta un sindicato, nos ta un asociacion. Esey tambe ta bon pa claria e asunto. Si, corecto. Anto, manera Melissa a menciona, e intencion ta pa nos profesionalmente, ban bisa asina, e duna e oportunidad na e personanan cu ta periodista, cu a eherce como periodista na Aruba y cu tin interes Pasobra tin e generacionnan nobo tambe cu kier bira periodista un futuro, pero nos mester enfatisa algo si, cu e gremio por bira mucho amplio si nos ta papia di periodista. Y manera nos a menciona caba, si nos ta mira un lista ken ta periodista na Aruba, nos ta haya un lista hopi grandi. P'esey nos mester a segmenta un tiki Pasobra si nos ta papia di si nos tin relacionistanan publico, nos tin publicistanan, nos tin locutornan, nos tin DJ, nos tin, e medio ta hopi, hopi amplio. Enton nos ta enfocando riba e personanan cu ta periodista, cu ta eherciendo e trabou di periodista of cu a eherce e trabou di periodista. Anto e ora asina mes nos a cuminsa a bisa structura nos nos plannan, nos vision pa trece e organisacion aki cu nos a Cana un caminda te cu ban bisa mas o menos un cuanto un luna pasa nos a keda full cla cu e notario, cu Camara di Comercio, cu tur cos cu mester ta na ordo pa nos por bin awe y presenta e proyecto aki na comunidad. Fantastico. Melissa, den den dje kisas mi ta asina entusiasma pa esaki. Kiko ta e plannan especialmente pa nos of con ta bay hisa e nivel di nos periodista? Mi ta contento cu bo ta haci e pregunta aki. Dispensa. Nos tin planes pa ban bisa nos kier hisa e nivel di di periodismo den diferente forma. Nos kier yuda nos coleganan ta profesional. Den e sentido, bo mester tin un bon base di kiko ta etica den periodismo, nos ke duna workshops, nos ke duna training, pero tambe actualidad den periodismo. Esey ta sluit aan na nos seminario, pero no solamente esey, nos kier yuda tambe para pa e derechonan fundamental di libertad di expresion y libertad di prensa. Paso nos por bisa hopi ke kalidat ta abou, pero si ami wak mi koleganan ta traha mas ku ocho ora, nan ta bai diferente rueda di prensa, mi por komprendé ku nan no ta sinti ku nan ta wòrdu motivá òf inspirá pa sigui subi, sigui desaroyá nan mes profeshonalmente. Pero esei den ki sentido bo ta bisa esei? E ta sentido e motivashon di ku nan no ta sinti e ta den Bo ta papia completamente individual of di parti nan doño di trabou kisas? Como persona. Paso ban bisa si ami pone mi mes como voorbeeld, ami, mayoria di hende conoce mi cu ami tabata e hefe di redaccion di Amigo Aruba, awor mi ta freelance. E e preshon ku bo tin pa deliver daily news ta hopi grandi. I tin biaha ta yega na un point ku bo inspirashon ta kaba kon pa bo bai bo mes puru pa desaroyá bo mes profeshonalmente. Anos ke yuda bo den esei. Dus anos ker bin ku workshopsnan ku e ora ei abo no tin ku bai buska unda pa mi haña ko, nos ta buska fondo pa nos por hasiel available pa nos miembronan. Awor kinan nos ta hasiendo un seminario, esaki ta pa e ta spesífikamente pa periodistanan. Nos tin un par di lugá pa personanan ku ta interesá den e tópiko. Si bo duna mi un chèns mi ke splika un tiki di e seminario. Nos seminario ta bai ta djabièrnè awo, e ta bai ta na Impact Hub Aruba i nos ta bai tin tres speaker. Nos promé speaker ta bai ta un periodista freelance ku hendenan konosé na Aruba kaba ku ta Luis Anibal Villegas. Awor akinan e ta na Hulanda, e ta studiando rechten i Ora ku e ta na Hulanda, el a team up ku un plataforma di investigashon na Hulanda, anto huntu nan a traha un lop generator. Un lop generator ta un herment ku bo ta ku ta yuda bo, no solamente periodispa periodistanan, pero personanan ku ta interesá den akseso di informashon públiko, pero bo no sa kon pa yena, ban bisa, un karta asina legalmente, ku un base legal ku nan no ta nenga bo. Esun e herment aki bo ta yena tur loke bo mester, anto e ta saka pa bo e template ku bo mester pa manda. Entonces e ta haci'e mas fácil pa bo pidi informashon públiko. Esun e lop generator aki ta spesífikamente pa e kustlanden, dus Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Tambe nan a develop un wop bes, anto esun aki ta spesífikamente pa Boneiru, Saba, Sint Eustatius. Dus el a pensa pa hacié pa full e parti Caribense di di Reino Hulandes. Nos a say hopi great pasobra e ta yuda nos eherce nos trabou. E di dos speaker cu nos tin ta Marlon Kok cu ta un user experience expert cu ta bay duna nos un presentatie specificamente over di inteligencia artificial. Pa kon periodistanan por usa esaki. Dus esei nos ta hopi excited pa echt, e ta echt tailore pa periodista. Anto nos keynote speaker ta Carla Minet. Carla Minet ta un periodista investigativo di Puerto Rico. I loke mi ta haya ta hopi great di dje ta ku el a hasi diferente investigashonnan, entre otro Panama Papers, Pandora Papers i Paradise Papers. I e ta bin papia over di e challengesnan ku bo tin ora ku bo ta un periodista karibense, kon bo ta deal ku ku hasi investigashonnan, kon bo ta deal ku e pressure di biba na un komunidat ku kasi tur hende konosé otro. Mi ta kere ku e eksperensia ku e tin den investigashon lo yuda nos koleganan hopi. Hopi bon. Mi ta bin mi ta bai un rato pa Jurleny i despues mi ta bin pa bo ku e ultimo pregunta. Jurleny, kon nos por partisipá den e seminario aki? Bon, den prinsipio nos a manda invitashon pa koleganan di prensa pa nan por a registrá, pero nos tin un limitashon di espasio, kier men nos ta manera tiki limitá pa por a hasi e hopi amplio pa tur medio, tur representante di koleganan di prensa, pero sin embargo nos ta analisando ainda kon nos por hasi un tiki mas espasio pa mas hende por partisipá. Sí, i tin otro posibilidat, pues esnan ku no por ta partisipando presencialmente e dia ei, nos ta bai tin un live stream, anto e ta bai ta gratis, logicamente, pa e ora por wak e seminario online. Hopi bon. Mi ta mi ta magina caba cu e reaccion tabata hopi positivo. Hopi positivo mes. Nos a, den e dianan aki nos a cuminsa haya hopi reaccion di di coleganan cu ya, jammer cu nos no por pone tur hende aden, pasobra manera mi ta splica e e e lugar tin espacio limita pa asiento, Pero den futuro por keda pendiente pasobra manera Melissa splika nos ta bai tin actividad, nos ta bai tin workshop, nos ta bai purba trece mas informacion pa hende ta na altura. Hopi bon. Melissa, bo a menciona un cos hopi importante awor, e ta e libertad di expresion. Esey ta, nos mester ta agradecido cu nos ta biba na un lugar, un pais cu nos tine. Y ta importante e detaye aki. Con hopi of ki influencia na influencia politico, si nos por yama esei aki, cu ta asocia cu partidonan politico, ta imprimiti pa loke ta bo bo libertad di expresion como periodista? Como periodista mi por bisa cu e ta un challenge pa bo biba na un isla chikito, un comunidad, e no mester isla per se, pero un comunidad chikito unda cu haciendo bo trabou por tin gevolgen pa loke bo haci y bisa. Como periodista anos tambe ta sintié. Por ta nos no ta wordo, nos libertad no ta wordo mina mane paisnan grandi cu nos ta tene na Mexico, nan ta personanan, periodistanan ta wordo mata. Nos no ta den e, Dios gracia cu nos no ta biba den un pais asina, pero subtilmente si nos libertad ta wordo onderdrukt den formanan cu ta hopi subtil, ban bisa por ta cierto portanan no ta habri pa bo, por ta preguntanan no ta wordo contesta, di banda di publico nan no lo sa e ora ey cu bo pregunta nan no ta wordo contesta, pero nan ta pensa di como no ta haci e pregunta. Dus den esey mi ta kere cu e lo ta hopi bon pa nos Como organisacion souiso nos kier traha no solamente riba educa nos coleganan pero tambe comunidad kico ta periodismo, kico ta encera y kico ta e importancia di e libertad di prensa y expresion y unda ta bo grens tambe. Ban bisa esey mi ta kere pa hopi hende e no ta duidelijk. Como ami den mi experiencia ami ta wak cierto cosnan cu ta pasa cu no ta sali na na luz di dia. Mi, mi, mirando awendia cu nos tin, un minuut, ma ta hopi interesante, mirando cu nos tin e facilidad awendia di djis un telefon, mi ta bay riba mi Facebook, anto mi ta haci comentarionan, mi ta yega, mi ta mustra potretnan cu e ta, e ta, e ta, e ta asina liber pa haci esaki. Nan ta yama nan mes periodista. Kon boso ta mira esei? Ya, p'esei mi ta kere ora ku Yorleni a splika ku nos a kuminsá na na komienso di aña aki, nos a kuminsá komo un kolektivo pensando kiko nos por hasi, pasobra nos ke un kambio. Bèrdat, ora ku bo wak listanan di prensa, tin sierto hendenan ku bo no sa si nan ta prensa òf no. Anto mi ta kere e importansia pa bo sa kiko ta e diferensia entre un periodista profeshonal ta ku nan ta verifiká e notisia. Pasobra si ami ta un hende ku mi ta habri un Facebook account anto mi ta bai skibi mi opinion, esei no ta notisia, esei no ta verifiká, mi no a hasi mi trabou di hoor en wederhoor. Esei ta parti di mi profeshon. Pero akinan dor ku nos sa ke ta un vrije beroep, Tur hende ku si bo tin un kamera, bo por skibi, bo ta bira periodista. Nan bira periodista. Dus anos ke yega na e point ku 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 den futuro nos lo ke por ta hasi yega na un akuerdo ku por ta universidat ku nos por yega na un instituto ku por sertifiká. Esei ta algu ku den futuro nos lo ke hasi. Melissa y tambe na bo Jorleni, hopi hopi danki pa e bunita oportunidad aki y mi ta kere ke ta merece di Mas invitacion pa nos papia di e tema aki su nos tempo ta caba. Bisa mi Sí, mi kier a djis si bo duna mi e chance pa pa duna agradecimento na nos sponsornan paso sin nan nos no lo por a haci el'e gratis pa prensa. Nos tin un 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 agradecimento hopi grandi pa Aruba Bank, AHATA, ata, Aruba Airport Authority, VNO. VNO. Press, Free Press Unlimited. Free Press Unlimited. UNESCO. UNESCO. Impact Hub Aruba. Impact Hub Aruba. Seitar Hyatt Place y Old Cunucu House. Sí. Cu a duna tremendo sosten. Cu no solamente nan a support nos den organisa e seminario aki, pero tambe den loke nos ta para p'e y esei nos ta hopi agradecido pa nan. Masha masha danki pa esaki y naturalmente nos lo invita bosnan bek pa otro dia cu nos ta bay papia despues di e seminario y kico ta e next nan cu ta bay bin pasobra e ta un topico interesante pa combersa. Nos ta bay continua cu mucho mas, nos ta bay pa Rene Wild cu tin nos nutricion. Hey guys, bon bini un biaha mas na bo programa favorito Nos Mainta, seccion Bo Salud. Awe nos tin e topico cu mi a wordo puntra ayera ora mi ta ta den un tienda. ku ta bisa mi, Rene, eigenlijk kuantu bia nos tin di kome pa dia? Mi ta wak mi koleganan ta kome desayuno, snack, lunch, snack i ora bai kas nan ta kome nan sena. Dus nos tin di kome seis bia pa dia, nos tin di kome tres bia pa dia, nos tin di kome sinku bia pa dia. Kiko ta e mihó manera? Ok, dus un manera no ta eksistí nunka, tin diferente manera. Pero si nos wak bon, kiko ta e manera korekto? I mi ta bai splika dikon e ta korekto. Ta ku normalmente nos ta ta kome desayuno, lunch i dinner. I mi ta kere esei ta manera korekto. Dikon? Pasobra ora bo hinka algu meimei, e por ta un pida snack, e por ta un fruta, e por ta kiko ta un gebak chikito, kiko ta ku bo hinka den dje, bo ta bezig ta spike bo suku. Donde ke ta pasa ora bo ta haña desayuno, spike, snack, spike, lunch, spike, fruta, spike, snack, spike, koffie, buskuchi, spike, dinner, spike. Dus bo ta ripará riba un dia kuantu bia bo ta bai spike bo suku, kual siguramente no ta saludabel. Dus eigenlijk mas ku tres bia pa dia bo no tin no di kome. Tin ta kome dos bia pa dia mes, ok. Si ta importante pa nos tene kuenta ku bo mester desayuná, ok. Mi ta bolbe ripití, bo mester desayuná. Tur hendenan ku ta yuna mainta ta hasiendo algu robes. No lubidá ku ora bo lanta bo ta lanta katabóliko, anto ta bo trabou di hasi bo kurpa anabóliko mas pronto ku ta posibel. I un di maneranan pa hasi esei ta dor di desayuná mainta i espeshalmente proteina. I no karbohidrato. Mainta shonnan no kome niun tipo di hariña pasobra bo ta habri dia ora ei ku nèt bo kurpo ta regulando su suku tur kos bo ta bum habria ku un spike haltu pasobra karbohidrato ta e kuminda ku ta spike mas haltu ku tur kos. Si bo ta aktivo, mi ta papia di train mainta òf train atardi, despues di training bo mester mester kome. Mi ta papia di training den gym. No ku bo bai kore òf bo bai kore bai, esei ta otro kos. Bon, despues di cardio bo no tin nodi di kome, pero despues di training si bo mester kome, ok? Dus, djis praktiká loke nos hendenan grandi hasi, ta kome tres bia pa dia, make sure bo kantidat ta sufisiente, make sure bo proteina ta sufisiente, make sure bo haña e nutrientenan ku bo mester, bèrdura, vitamina, mineral, proteina, healthy fats, fètnan saludabel. I leu leu un bon tipo di karbohidrato, ok, un whole grain, batata dushi, un yuka, un quinoa, un aros bruin i bo ta kla. Spera ku mi a kontestá e pregunta ei, ku kuantu bia nos mester kome pa dia. Kor bon, bo no mester nada, pero si bo ke biba optimal, ami ta kere ku mas ku tres bia pa dia no ta nesesario. Danki un bia mas i nos otro semana nos ta atrobe ku mas tip, mas informashon. Mas edukashon i mas prevenshon pa riba e tereno di salud. Danki. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel y amabel. Steriliza bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda, tur dia sin falta. Steriliza bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Y nos ta bek den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos, nos ta hopi agradecido cu abo tambe ta parti di nos edicion. No lubida semper bay bo por ta parti di nos edicion, sea ta como invitado of Si bo tambe kier ta parti di nos edicionnan como nos partnersnan, bo ta mas cu bon bini. Djis simplemente yama sinku ocho sinku un mil, bo ta haya Andreina, bo ta puntr'ele pa cada un di nos y naturalmente bo ta haya nos numbernan pa bo contact nos. Ay mainta pa mi ta un honor y placer di tin Ramon Todd Dandaré hunto cu nos, pero tambe Clifford Rosa di Stichting Rancho, caminda cu awe mi tin conversa cu nan riba un actividad of varios nan ta ta tini den ultimo simannan aki, Pero un di nan specifico ta papia tambe di nos lenga materno, cual mi a haya algo hopi interesante, por cierto, cu nos ta un Ramon Todd Anderé ta bay te afo papia di nos lenga materno. Cos cu mi ta bisa Shona ta algo cu ta zona straño, pero afo cerca ki banda mes tin asina hopi interes pa locual cu ta nos cultura, nos historia, nos tradicion, hasta nos lenga materno. Na mi cuminsa di biaha awe yama boso feliz mainta, pero vooral pa Ramon Todd, danki pa compaña mi awe. Masha danki, bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. En berdad si, pafó di nos islanan, Aruba, Bonaire, Kòrsou tin masha hopi interes pa papiamentu. Pasobra e papiamentu ta un lenga krioyo, manera nos ta yama nan, i di lenganan krioyo papiamentu ta esun ku mas a evolushoná, esun ku a yega na un nivel mas haltu. Lamentablemente nos propio hendenan no ta, pa mi anto, no ta duna e nos idioma e rèspèt ku e meresé i pa duna nos e satisfakshon no ku nos tin e nos idioma i importante ta pa sa ku idioma ta identidat di un pueblo, ta idioma ta karga identidat di un pueblo, ta karga e kultura di un pueblo. Si no ta tin idioma no tin musika, no tin skol, no tin nada no, ta ta gewoon manera manera un mòt bo ta no tin nada. Anto Foi hopi aña pasá kaba mi ta kòrda mi promé mi promé partisipashon na un konferensia tabata na diesnuebe setenta i seis, den kasi sinkuenta aña pasá, na Guyana, kaminda ku ta tin tur sorto di krioyista, manera nos ta yama nan, di mundu. Anto ei m'a bin konosé hopi mas tambe di otro lenganan krioyo. E paisnan ku nos sa, por ehèmpel den nos region nos tin lenganan krioyo manera palenkero na Colombia, na Cartagena, nos tin haitiano na Haiti ku nan ta yama kreyòl, nos tin sranantongo na Surinam ku ta manera nan ta yam'é antes nan ta yam'é neger Engels, taki taki, no, e yama sranantongo ku rèspèt. Pasobra kiko a pasa den historia, e europeonan a mas o menos manera nan a imponé ku ta loke ta di nan ta bon, loke ta di esnan ku nan a kolonisá no ta bon. Asina por ehèmpel na Colombia, mi ta duna ehèmpel Colombia pero tambe den otro paisnan, ora ku nan a yega nan a yama tur lenga indígena ku ta tin, nan a yama nan dialekto, dialekto indígena. Mientras ku ta lenga nan ta, nan no ta dialekto. Klaro, den e lenganan bo tin dialekto, manera nos por bisa papiamento, no, nos tin tres dialekto di papiamento, dialekto di Boneiru, dialekto di Kòrsou i dialekto di Aruba, pasobra nos tur ta sinti esei tambe. ku tin diferensia entre e manera ku nos ta papia, manera ku Kòrsou ta papia, manera ku Boneiru ta papia, palabranan ku ta usa, no, ku ta un tiki diferente, pero den término general, asta ku e diferensia di ortografia ku tin awor aki, no, entre loke nan ta yama, ami ta yama entre ortografia di Kòrsou i ortografia di Aruba, ya, si nos bai Kòrsou nos ta komprende otro perfektamente, si un hende di Boneiru bin Aruba e ta nos ta komprende otro papiando papiamento perfektamente. Ke men hasta esei no ta hasi ku tin un diferensia pa loke ta e idioma. Tin e variantenan, nos ta yama e dialectonan di cada isla, pero por lo demas ta un solo papiamento nos tin, papiamento. Anto loke mas hay interesante ta cu bo bishita cu bo a haci ultimo den exterior bo a bay papia di esaki tot. Anto mi ora cu mi a wak mi a yama mi amigo Clifford mi di e comporta cu tot ta afo ta papiando di esaki y den su propio cas no ta duna manera bo a caba di menciona lamentablemente ta berdad No ta duna e amor e aprecio e e lugar cu Papiamento merece. Sí, y cada vez menos, no? Cada vez menos aprecio, menos respet mi ta haña, menos, menos, laat mi bisa, duna e identidad cu nos tin, e balor cu e tin door di usa Papiamento. Mi, poco di ora mi a bin bek for di Colombia, un bes cu mi ta conta e cos di Colombia, di Riohacha, e. Mi ta mira ku AVB a tene un anochi di premio. Pakiko mester yam'é Award Night? Kua ta e rason? Dikon nos por bisa ku anochi di premio? Ku ta. Nos ta sinti ku e ta inferior, no? Mi no ta, mi no ta mira kua ta e diferensia entre bisa Award Night na ingles i anochi di premio na. Mi ta sinti ku e kos ta draai atrobe rònt di inferior. Nos no por usa esei pasobra ah, e tin balor, pero ora bo pone den ingles, e ta haya manera, ah, pero e, e kone nos tin ku laga nan. Ami ta haña e kos di makakeria. Sí. Sa ta loke Mi kier a bis'é, pero ya ku Toto a bis'é. Makakeria, pasobra ta koe kens, ta na Aruba nos ta biba, ta papiamentu nos ta usa, laga nos bisa tur kos na papiamentu. Awor tokante Riuacha. Esei mi kier bai. Wak, na dia dos di mei, Dia dos di mei mi tabata aya di vakansi ku mi yuna i mi señora i nan a duna mi un sorpresa, entre otro ministro Xiomara Maduro tambe tabata presente einan, tambe tabata un sorpresa grandi pa mi. Nan a duna mi komo seis rekonosementu, nan a duna mi e e medaya di honor mas haltu ku tin di Guajira, anto mi a bisa nan, bo sa, boso no a sorprende mi. Ku e ku tur esaki. Komo señal di gratitut mi ke bin na sèptèmber, anto mi ke dikta na promé instansia esnan sinku lès, lès, di papiamentu, kada lès di tres ora, ta manda diesinku ora di papiamentu básiko pa e hendenan interesá siña konosé papiamentu. Anto mi ke duna dos charla. Finalmente el a bira e dos charlanan a keda, pero e E lèsnan ku mi a proponé nan, e sinku lèsnan, a bira kuater workshop, kuater tayer. Anto mi a haña bon ayudo pa e tayernan di señora Swinda Schwanger di Kas di Papiamentu, ku ta duna papiamentu na hende ku ta papia spañó tambe aki na Aruba i otro lenga tambe. Anto e a yuda mi pa hinka e lèsnan aden, despues mi mes a kambia nan na tayer. Anto, e, pa loke ta e dos konferensianan, esun tabata tokante historia di papiamentu, ku asta ta asina ku segun mi, mi no a tene na Aruba ainda, mi a tene na Hulanda, mi a tene na Kòrsou, mi a tene na diferente pais, mi a tene na San Andres, mi a tene na Costa Rica, pero te ainda segun mi, mi no a tene na Aruba mes. Anto ta bira tempu yori pa mi tene, to kon mi ta duna historia di kon nos idioma a desaroyá i pakiko nos a yega kaminda nos ta ku nos idioma. I tambe e tristesa ku mi tin ku nos ta lagendo lagando un banda. Anto pa e otro konferensia ku tabata toka e lenganan indígena, m'a haña bon ayuda di mi amiga i kolega señora doktora Joyce Pereira. Nan a yuda mi, tantu Swinda un banda i Joyce otro banda. Pasobra asina nos mester traha, no? Ami ta haña nos mester traha konhuntamente. Ami tambe semper ta kla, ken ke bisa mi yud'é ku algu, mi ta yuda nan pa loke ta nos idioma papiamentu. Anto, ya, e ta un historia ku por bira muchu largu. I mi di muchu minuut esei ta Pero, en todo kaso, mi ta tin kuater tayer, dus djamars, djarason, djaweps i djabièrnè, di nuebe or di mainta pa diesun or, lo e mester ta ta, pero generalmente ta ta kuminsá di nuebe or pa diesdos or, pasobra ta ta bira largu. I bo ta ta mira e interes ku ta tin di e hendenan ku a partisipá na e tayernan. Ku nan ta interesá pa sa algu mas di un lenga manera papiamentu. Kiko ta papiamentu? Awor dikon esaki? Talbes Cliff lo papia mas lat tokante esei. Pasobra entre Riohacha i e region kaminda Riohacha ta kapital ku ta ku yama La Guajira tabata tin for di añanan mi ta kere for di siglo diesshete diesocho ya tabata tin hopi kontakto. Kiko tabata pasa? I esaki ta interesante pa nos pueblo sa. Na Cabo de la Vela, ku ta un un lugar masha bunita mes ku tin parti nort di La Guajira, nan tabata ekstraé perla, perla, traha koyar ku tur eseinan for di laman. Anto e spañónan ku tabata kon yama tin esaki komo negoshi, nan tabata buska e kaketionan na Aruba entre otro pa bai sambuyá pa e pèrnan pasobra parse ku e kaketionan nos antepasadonan kaketio di Aruba i Boneiru i Kòrsou tambe tabata masha masha tabata masha masha bon sambuyadó. Nan ta masha bon sambuyadó i nan ta bai sambuyá ayanan. Ya for di e tempu aya kaba ku kaketiunan ta eksistí ainda. Anto despues a bin e relashon fuera di e relashon familiar, no? Pasobra esei tambe mi a konta nan na Ribacha, na Aruba por ehèmpel, nos tin mas hopi famia ku tin desendensia kolombiano. I hopi di nos, hopi di nos pueblo no sa esei, pero masha hopi hende ku tin fam, fam Arubiano, manera Loestok, manera Laclé, manera Arends, manera si Laclé mi a bisa kaba, Arends, etcetera, etcetera. Pero Masha hopi tòg relashon loke nos tin tin ku ku. hasi ta ku otro siman bo tin bin bèk. Pasobra tur loke bo a konta, ey, ami kier sigui skuch'el. I mi ta kere ku esnan na kas tambe, pero nos tin muchu minüt, pero mi tin ku pasa un ratu pa Clifford, pasobra Clifford esaki ta algu ku mi ta kere ku asina ki manera Tòg ta menshoná, Union ta si forsa. I esei ta unda mi ke yega tambe ku bosonan nan tur huntu ta traha den asina ki trese kon a importante ku nos komunidat no mester lubidá ni bai pèrdí. Korekto, ya. Pa nos e ta di suma plaser di por tabata presente tambe, pasobra nos ta parti di e organisashon ku a organisá e evento eigenlijk aki. Pero e evento aki a wòrdu organisá den kuadro di e 479 aña di e poblamiento di Rihuacha, dus e cap of e ciudad di La Guajira cu ta Rihuacha, como poblacion a cuminsa 479 aña pasa. Y mesun cos cu pa nos, nos a ta den e racha ban pone pa nos por tin conocimento di nos capital di Aruba cu ta Oranjestad, caminda cu nos a pone e cuestion di 200 aña di Oranjestad. Esaki ta ta un interkambio ya kaba planifiká ku nos mester a traha pa nos por a mira tambe den nos region ken mas òf kon mas nan ta selebrá e fecha tan importante di un kapital òf di un siudat ku ta krese i ta kresiendo ketu bai pasobra esei ta lokual ku un siudat ta hasi i e ta krea kultura, e ta krea dinámika ekonómiko, e ta krea ya edukashon, dus e ta krea un sinfin di moveshon. I esaki sigur nos tabata yena nan i akinan nos por djis ban pone demostra un tiki di lokual nan ku ban pone nos a haña ban pone komo rekonosimentu di nan 479 aña. Sin laga afó ban pone e bandera di Riwacha pasobra ya Colombia tin su bandera pero Riwacha tambe tin su mesun bandera i esaki ta algo ku ya pa nos ta ta hopi importante pa ta presente den esaki i nos ta gradisí e otro fundashon ku ta nos partner ku ta Fundashon Compartamos Felicidad di Maria Isabel Cabarcas di kual ku huntu nos ta trahando pa hasi mas di interkambionan aki. E parti aki di papiamentu pa nos ta importante pasobra ya papiamentu ta nos idioma materno pero e ta un idioma ya laga nos bisa mas historiko ku nos por papia di dje tambe. Dus den nos materia di herensia e ta un punto kardinal den nos herensia. Anto p'esei mi ta kere ta bon pa nos keda evolushoná, sí, pero pa nos keda mantené nos papiamentu lo máksimo ku ta posibel i trese efó. Pasobra ban pone e komersio ku ta tin entre La Guajira ku Aruba, nos ta bisa ku hopi hende ta ta ya komuniká na e idioma papiamentu. Dus no ta kuestion ku e komersio ta bai anto no tin un mester un hende pa intermediá. No, e komersio ta ta bai i e idioma papiamentu ta e idioma ku a wòrdu utilisá i hopi nos por bisa nos mester ta kontentu i orguyoso ku nos por tin e idioma tambe pa nos por interkambiá nos kultura tambe ku nos region. Nos tin I tambe. tabata importante tambe ku nos ta tin, esei ta hopi importante mi ta kere pa pueblo haña sa, nos tabata asina asina ku asina hopi suerte ku nos a haña nos a haña entrevista tanto ku e gobernador di Guajira komo ku e alkalde di Riohacha, papiando spesifikamente Cliff mas ku mi, tokante e lasonan ku mester tin entre Guajira, Riohacha i Aruba pa I nos tin ku mantené esei tambe. Clifford, bo ta kier na e momentonan ke hasi entrega ofishalmente, nos ta yama, bo a bisa mi bo mester presensia di nos direktor di Telaruba pa ta un rato asina ku nos. Nos ta wak sus pa haña nos direktor un rato. Bo a trese, nos ta yama un regalo pa el. Bon, e ta un rekuerdo, manera ku bo sa nos a traha hopi duru i danki na bosonan tambe komo nos meinta i mi ta gradisí sigur Telaruba. Y e director di Telearuba pa semper ta nos banda pa yuda nos tambe trece e informacionnan cu nos ta haci. Pero sigur algo chikito, pero algo cu nos kier a haciele di curason, pasobra ya, eigenlijk Telearuba ta nos cas caminda cu nos por a trece informacion y pa hopi tempo caba papiando over di doshen aña di Oranjestad. Nos a yega na e fecha, pero esey no ta kita afo cu nos tin un aña pa nos bay celebra y eigenlijk pa futuro tambe, pasobra e lo keda conta bay ariba. Señor Kok, hopi danki y esaki sigur ta djis un recuerdo chikito pa nos por comparti cu e bondad, pa asina e ora bo dal un koffie meinta bo corda riba nos. Sí, no, mi ta sigur pa Telearuba ta, ta, nos ta ricibié cu hopi satisfaccion pasobra nos ta parti di di nos planta nacional tambe pa conserva nos cultura, nos historia y den e caso aki nos ta bin ta haciendo un bon trabou y mi ta sinti mi honra pa ta para hunto cu eminencia akinan, señor Dandaré. Masha danki. Nos lo hasi bon uso di dje, nos mete dólares. Sigur. Y keda pendiente pasobra nos lo sigui traha programanan y nos tin mas eventonan pa asina nos sigui concientisa nos comunidad tocante di e importancia di e doshen aña di Oranjestad y kico tambe ta sigui evoluciona pa futuro. Sigur. Danki. Hopi danki. Danki. Tur cos bon, no? Danki, Clifford. Y mi kier gradici tambe nos director pa duna nos espacio semper ora nos bisa nos ta bay Bibo for di Rancho, Steak de Rancho. Nos director ta duna nos tur e ok y man habri atrobe. Bosonan semper ta ricibi nos y nos ta nos ta trece dilanti nos historia, nos cultura, nos tradicion, nos hendenan ke men hopi danki y Telearuba ta keda traha den cooperativo kinan pasobra nos mester keda halsa loke ta di nos. Danki tambe Ramon Masha Tata danki. André. Na Pa te pa habi. Otro invita nos. semana ta bin bek pasobra mi kabi combersa cu Ramon ainda. No, mi mester Pero conta, mi mester conta, mi mester conta. Hopi danki Gio tambe cu semper ta cla. Manera ku nos ta kla pa move bai hasi transmishon for di Stichter Rancho, Giovanni semper ta bisa nos dal bai. Hopi danki. Esei ta mi gradisido. Danki. Pa awor aki nos ta bai a bon Danki pueblo. conseho, rato nos ta bek. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos orario di atenshon ta di nueb'or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Dia di Bestia ta serka! Abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil, kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na 597 23 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Pa nos continua cu e programa nos tin awe dos invitado, dos dokter cu ta hunto cu nos, nan ta verpleegkundige di di scolnan, schoolverpleegkundige, den nomber e ta un departamento di DVG cu ta hunto cu nos pasobra e campaña di preki, nos ta corda tempo nos ta bay scol, Preki tabata akshon i semper bai e muchanan tin dia nan ta mene bira miedo pasobra preki ta na kaminda. Pero tambe mester hopi koperashon pasobra e esaki ta un un vakuna hopi importante. Pero nos ta bai laga dòkternan mes splika nos mas di esaki. Huntu ku nos nos tin Aldrich Dirks, dòkter Aldrich Dirks i tambe nos tin Jan, Jan Huberts. Huberts. Kon ta bai Jan? Si. Bon dia. Preki ta on. Preki ta atrobe, si, mane tur aña nos ta den e kampaña di vakunashon eskolar. Kaminda nos ta vakuná sierto grupo di mucha na skol i eigentlik ta vakuna nan ku nan a haña den pasado komo baby. Pasobra e programa di vakunashon ta kuminsá di chikito kaba i e programa ta gewoon kontinuá na skol. Sierto vakuna nos ta ripití na skol pa e muchanan keda bon protehá. Esei ta nos meta pa muchanan ta protehá kontra. Komo informashon Aldrich, kiko e vakuna aki ta enserá? Den e informashon ku e ofisialmente ku si mi por mustra di loke ku nos ta partiendo awo na skol ta e loke ta enserá ta e DKTP ku ta e difteria, kinkhoest, tetanus i polio, e MMR. E y e hepatitis y e HPV. Esaki ta full eigenlijk e papel awoki cu ta worde parti na school pa hunto cu mayornan lo haya cu e folder di Jeugdgezondheid DVG pa asina por yene e formulario anto entregue bek na school anto pa asina ami como schoolverpleegkundige ta pasa piki e papel anto asina por registrá den sistema anto asina nos ta kuminsá ku e e promé ronda pa asina bai wak pa preke muchanan na skol. Eksakto. Bo sa despues ku nos a pasa den un avalancha di bakuna temporada di di covid a keda manera un miedo den nos hendenan i bosnan ku ta traha direktamente ku e muchanan, boso ta haña un refleho di dje, di e miedu ei ku hende no kier mas vakuna? I nan tin ku, manera ku awak tin un formulario ku mayornan ta haña, ku nan tin ku outorisá i òf duna oké pa nan yu haña vakuna. Sí, korekto. No, bèrdat durante e periodo di covid tabata tin basta informashon eróneo i negativo tokante e vakuna di covid mes i mi tin ku bisa duidelijk ku e vakuna di covid no ta den e programa di mucha mes ku nos no ta duna esei na skol at all. Pero e vakuna ku nos ta duna manera Aldrich a menshoná ta DKTP, ta un vakuna kontra difteria, un malesa, otro malesa ta kinkhoest, tetanus i polio. Ta vakunanan manera mi a bisa ta muchanan haya for di baby i na skol ta wòrdu ripití pa mantené e protekshon kontra e malesanan ei. Dus DKTP ta un vakuna ta, e otro ku nos ta duna na skol mas tantu na e kleuternan, e muchanan chikitu di kleuter eerste klases ta un MMR ku ta kontra measles òf sarampi ku tambe ta un malesa hopi kontagioso ku nos kier mantené un bon protekshon kontra di dje, kacheton òf bof i rode hond. Tres tipo di virus ku nos tambe ta duna vakuna for di chikito kaba Ripití esaki ora e mucha tin kuater aña. Eigenlijk na kuater aña nan ta haña esaki na Wit Gele Kruis tambe, pero na kleuterschool e muchanan ku no hañ'é pa un of otro motibu nos ta duna nan na kleuter of na eerste klas, dus e muchanan mas chikitu na skol. I na vijfde klas e mesun DKTP ta wòrdu ripití, pasobra despues tantu aña pasa bo kier atrobe mantené e protekshon kontra e DKTP, e mesun vakuna atrobe. Es e ora ke pasa esaki ta e ultimo vakuna ku bo ta haña pa esakinan òf tin un bia DKTP, mas e biaha? DKTP aki di vijfde klas ta e ultimo di esaki, Pero den e zesde klas nos ta duna un otro tipo di vakuna ku ta e HPV, kontra human papilloma virus. Esei nos ta dunando pa dies aña kaba pa mucha muhénan wòrdu protehá kontra kanser, kanser na boka di matris ku por kousa dor di e virus aki. Ta un vakuna nos tin hopi aña kaba i nos ta duna na e meisjesnan i mucha muhénan den zesde klas. Dus esei ta eigenlijk esunnan principal i tur ta wòrdu menshoná riba e karta, e mayor por lesa e karta i huntu kuné ta bin un foyeto ku ta duna mas informashon di kada di e malesanan aki tambe. Pasobra e mayornan mester ta bon informá, pasobra bèrdat manera bo ta bisa durante covid a bin yen di informashon over di vakuna ku eigenlijk no tin no tin nodo di ta miedu di vakuna. Vakunanan ta hopi safe i nos nos ta sigur ku e muchanan ta keda bon protehá. Naturalmente. Un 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 arte bunita ta lesa. I hopi biaha nos no ta gusta lesa òf nos no ta gusta komprondé kiko nos ta lesa. Kon nos ta bai pa Aldrich, kon boso ta pensa òf kon boso hasi esaki pa e ta mas simpel, mas duidelijk pa e mayor komprondé ku e ta hopi importante? Bo ta kere en bèrdat ku E lesamento e ta un cultura cu eigenlijk no ta hopi bon akinan, pero en berdad si, por ehempel, cu ora cu nos nos sinta traha e formulario semper nos ta purba di hacié mas practico cu ta posibel pa nos por toch hinca den e mayornan den nan zapato pa pasobra cu nan no ta den e termo aki, pero si por nan por comprende pa asina nan por mira e formulario paso aunke ku no tin nada di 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 covid riba e papel pero tòg tin biaha ora ku nos buska e papelnan ta skibi mi no ke covid mi no ke e vakuna di covid anto pero e ta e ta asina praktiko bon poni den otro dor di diferente koleganan pa asina e por ta fácil pa comprende pa e mayornan, pa asina nan nos por haya e formulario bon yena. Y si nan no comprende nan por yama nos, tin un number cu nan por yama y enfermeranan di school, Aldrich y tin mas coleganan, cada school tin su propio enfermera y nan por atende directamente cu e mayor, dunando mas informacion of un di e artsnan, e dokternan cu tambe tin mas cu ami so, pero nan tur por duna informacion si tin cualkier pregunta, no, nan, nan por tuma contact cu nos. Bo Si, ta si tin haña, cualkier duda, yama Aha, nos. juist. Si, si. Pasobra hopi bia e mucha mes ta inocente, no? E no tin Ja. e informacion te mayor ta dicidi tur cos. Ja. Ta pasa si cu ta mayor ta bisa basta definitivamente mi no kier? Si, ta pasa, Si, ta si, si, pasa. si. No, no ta hopi, pero tin hende berdad cu gewoon y nos ta respeta esey, Claro. e no ta algo obligatorio. Nos ta purba di ègt konvensé mayor si ku e importansia di e vakunashon, pero si si nan no kier e no ta nos ta oké. Ke men si tin hende ku ta bisa no, nan ta keda na e mucha no ta wòrdu vakuná. E kampaña ya ta andando. E ta reglá sistematikamente na diferente skol, kada skol ta na turno. Kon esei a keda organisá? Bon, na kada verpleegkundige tin tin su skolnan, nan ta Ah, prepar oké. nan ta preparando informashon di kada skol, ke men Oké. depende kon kuantu informashon nos ta haña bèk di mayor, kuantu di e formulario nos tin bèk, nan ta revisá nan, nan ta registrá tur kos den nos sistema, i si na dado momento bo tin tur kos prepará, nos ta plania un dia ku nos ta bai na e skolnan. I nos ta tumando un tres siman pa nos pasa tur e skolnan. Dus nos a kuminsá e siman aki, dus durante e tres siman ku ta bin aki, nos ke pasa na tur e skolnan i asina nos ta purba di keda kla promé ku vakansi di òktober. Aunke despues di òktober, na fin di aña, nos ta bai un biaha mas pa e muchanan ku no tabata presente òf ku nos no a yega na nan ainda. I na final di e skoljaar nos ta bai un biaha mas pasobra e HPV vakuna di e mucha di zesde klas nos ta duna dos biaha. Un awor aki i un na final di e skoljaar. Dus nos tin mas mas biaha ku nos ta bayendo bek na e skolnan. Tin algun sintoma ku e mucha lo sinti despues di haña e preki? Si, hopi biaha loke ku ami ta mas tantu konosí kuné ta ku ora nos duna e mucha un vakuna Loke nan por haya hopi di dje ta manera un hinchamento, depende di ki kora, ta kosnan ku ta hopi konosí kaba ku ta e vakunanan ku ta reakshoná asina, pero nada alarmante, ta gewoon nan por yama nos bèk, nos ta duna informashon. por pone maravilla of kosnan of tin paracetamol e no ta P'esei ta mas tantu e reakshonnan ku nos ta haya ora di duna vakuna. Hopi bon. Wèl, mi ta gradisí bosnan oportunidat di bin un rato duna un tiki splikashon pasobra tur e kosnan ki ta hopi importante pa nos por yega na seka bo komo mayor ku ta asina importante pa vakuná bo yu kontra tur e malesanan ku ántes nan tabata hopi. Ama pasa den kacheton i pasa den sarampi huntu i e tempu ainda tin vakuna. Bo sa, e ta kono bo ta bisa si bo a hañ'é kaba e no ta bin bèk. Pero ora bo hañ'é e por ta duru. Ya. Ta malesanan por por kousa morto i mundialmente mirá si bo wak den último sinkuenta aña ku nos ta vakunando kaba rònt mundo un 150 miyon di mucha su bida a wòrdu skapá dor di vakunashon ku ta enorme. Dus e impakto ku vakunashon tin riba e salud di nos di nos poblashon ta ta hopi hopi grandi. P'esei manera bo ta bisa nos no ta wak malesanan mas, pero si nos bai bèk tantu temp, tantu aña pasá, malesanan tabata tei si. Dòkter, masha danki. Na bo tambe i mi ta spera di wak boso kalke otro biaha bèk pa nos por sigui amplia riba diferente tópikonan ku ta interesante. Nos ta bèk despues di e break aki pasobra nos tin e siguiente guest na kaminda. Y nos ta bek den nos mainta awe cu nos ta compañando bo cu tur dia bendiciona manera semper di tur nos invitadonan cu nos tin y papiando di bendicion un fiesta cu a bay sina bon y cu pueblo a acudi y a yuda tambe den bunita causa awe Sharin ta conta nos cu nan fiesta tabata gewoon the best. Cu a bay Sharin? Bon dia Xiomara, bon dia nos mainta. Awel kiko mi por bisa bo? No tin nada mas pa bisa pasobra e fiesta tabata un éxito total. E tabata sold out. Nos no por bisa nada. Kla, trahando riba esun di e próksimo aña kaba. Esun di próksimo aña ta bai ta dia diestres di sèptèmber binti binti sinku. Nos tene kla. Awo simplemente mi ke bisa danki na henter komunidat di Aruba, pueblo, Banda, taxi dancernan di Aruba, Boneiru y Corsou. Pasobra nos haya taxi dance di Aruba, Boneiru y Corsou ke bia aki ke ta hopi algo hopi hopi bon mes. E cherry ariba e bolo e aña aki tawata e bus. E bus a resulta tremendo. El a tuma e hendenan patras di ex Tivoli y sigui pa nan a sigui pa Renaissance subi bay bek hiba nan nan a gab'é ke men esey ta algo ku m'a bin kune nobo y el a traha super super bon dus ami ta hopi kontento. Mi ta bless mi modo di bisa, e sala tabata yen, bo por mira completamente yen, hendenan a gosa, hendenan ka cumpra un mesa, awor nan a bisa mi otro aña prepara dos mesa pa nan, ke men mi no tin pa bisa. Awel tin ku bai lihé pasobra manera mi ta mira manera ke karchi na sali yanüari ya pa februari no tin karchi mas. Anto Sharine, esaki ta pa un bunita causa semper ora ta organisa tipo di fiestanan akinan, no ta djis pa bai baila saca stress, pero e ta pa un bunita causa. E aña aki el a bai pa Leerorkest, pero otro aña nos mes ta bezig ta kies, anto nos tin un instancia caba cu ta cla caba, nos ta warando riba e otro, e ora pa nos por e como se nombra nan e ta gewoon pero nos mes ta kise bia aki dor ku nos ta bai riba nos selebrashon di e dies edishon no dies aniversario dies edishon pakiko pasobra otro aña nos ta kumpli diesdos aña ariba bou Aruba Black Tie Foundation pero nos ta selebra dies dor ku nos no ta selebra e dos aña di pandemia pero Black Tie mes ta eksistí pa mas ku 32 aña kaba. Ke me ora pa bo sa ku pasobra Black Tie a kuminsá den Jaycees i anos a tuma e over i otro aña ta kumpli nos ta bai selebrá dies aña. I Lera Orkest tambe mester kontento ku e aktividat ku nan Nan ta hopi kontento ku nan asta bisa nos e par di hende ku ta lera ku nan ta bai sigui yuda nos tambe. Ke esei ta bunita no pa bo mira e parti aki. E koperashon ku tene no ku bo ta yuda nan tambe ta willing pa yuda i ku ya di awor ke kaba boso kis kaba òf boso ta bes ta kis tambe Kua ta bai ta e next recaudamento di fondo pasobra esaki ta pa yuda tambe semper pa por duna bek den nos comunidad. Sherin, pero importante cu ya bo tin fecha, ya bo ta traha dje, tur cos ta. Banda ta cla, otro aña nos tin, nos ta cuminsa cu Musical Time, Su Ona, Roby Jandor y nos ta termina cu Enfusion hunto cu e DJ Metropolis Randy Alejo cu tin pa añas trahando cu nos. Awor solamente tin kis ta pa cua organisacion e ta bay? Nos ta bezig awoki cu dos instancia, un nos tin caba cla, pero e otro nos ta warda, anto e ora nos ta anuncia. Hopi bon, Sharine. Bo ke duna danki awe? Si, m'a bisa caba na manera cu mi sa, mi ta bisa danki na henter pueblo di Aruba, na prensa, na bosonan, na tur cu a yuda nos, tur persona cu a contribui, na e bus, Mi no tin palabra di elogio pa di gradisí pasobra ku e satisfashon ta asina grandi di por mira i tur hende ka sali pafó bisa the best, the best, the best. Esei ta e úniko kos ku ta den mi orea. I e e komiti ku a yuda ami di e anochi ei, nan ta ta para na porta, nan di ku mi, Sharin, e úniko kos ku mi por bisa bo ku tur hende a sali ku un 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 alegria riba nan, nan bisa e fiesta kaba pero esta kla pa otro aña. Sta kla pa drenta. Esei ta hopi bunita. Claro cu si. Shari pabien na full e team di bo tambe. Tur cu a yuda bo traha, tur cu a coopera y pueblo di Aruba cu a sa di atrobe support e evento akinan pa yuda atrobe un bunita causa. Lero Kerst mester dje y boso nan a yuda esey ta e algo. E ami ta bisa esey ta e cos bunita di Aruba. Semper nos ta yuda. Nos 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 por tin diferencia opinion pero ora di yuda Aruba semper sa yuda. P'esei mi ta bisa un biaha mas na e gran hendenan ku a yuda mi pa pasa e mensahe hopi over ta manera Galactica, Magic, un sero tres punto sinku, Jan Poots, Click It, Rex. Mi ta pone enfasi Marijke di Guia e nan pasobra dor di nan a hasi e koki bira grandi i mi tin ku menshoná nan pasobra nan ta esun ku a yuda mi i mi mes a zòrg pa hasi ful esaki i pueblo Aruba en general ku tabata tei pa mi p'e anochi ei no pa mi so sino pa Black Tie i pa e organisashon. Sharin pabien un biaha mas danki pa kompañá nos awe mainta i sukses den e next entrevista proyèkt ku bo tini pa yuda. Esei ta algo bunita. Aki rato nos ta bai pa e bon conseho, aki rato nos ta bek, so tin mucho mas pa bo den nos mainta. Si hay alguien que todavía duda que uno puede llegar Aha. a lograr Luisa. sueños. Aquí estoy. Aha, un, dos, tres, un, dos, tres. Sí, mi ke si ta. Aha. Sí, awor mi ta wak Luisa. Kon bai, Dushi? Basta bon, mi Dushi. Bon dia. Abo ta wak mi ainda, no? Abo no ta wak mi ainda. No worry, ami ta wak bo. Sí. Bo ta wak mi? Ami ta wak bo, claro. Kon por laga. Dushi, abo ta. Tecnologia di Telearuba ta fantastico. Hopi bon. Sí. Contenti wak bo, mi Dios. Ok. Ta ki bo ta come? Bo ta come aña. Abli? Bo ta mesun cos. Bo ta mesun cos. Bo no ta cambia. Homesa, wak hende bonita manera bo, mi ta bira bieu. Danki, danki. Pareo cu mi ta cu bo. Estoy vivo en Instagram mostrando toda la entrevista y todo Miami y Colombia y todas las personas Ok. que me siguen están junto con Stand by Telearuba un rato, también. stand by, stand by. Pa mi scucha bon, no? No lo mira. Y nos ta back pa asina ki nos bay continua cu otro entrevistado cu nos ta bay conversa y awe nos ta bay cruza lama, nos ta bay Miami, aya na Florida. Caminda nos ta conversa cu Luisa Monsalve cu recientemente ta un poco den picture despues di basta tempo cu mi y nos no a wak e, anto nos haya oportunidad di conversa cune. Na 2004 mi a ser reconoci cune e tempo cu e tata traha den un compania di of den un compania grandi aki na Aruba den su departamento di mercadeo. Despues na 2010 el a host un programa se camina radio. Na 2011 el a traha cu un otro compania di bende auto cu tambe nos a combersa cune den su trabou. Y na 2013 el a habri su mes un compania consultant y awe E ta haciendo esaki en grande despues cu el a laga Aruba na 2017. Un persona amabel, un persona cu cu semper tin un pasion pa sigui crece y bira algo y semper la gusta algo den comunicacion. Luisa Monsalve. Luisa, bon dia, bon bini den e programa Nos Mainta. Bon dia yen di alegria pa bo Ivancho y y pa tur mi comunidad di Aruba, pa tur mi hendenan. Pa mi ta di bera mi curason awor aki nan ta super feliz, super contento y super proud di por ta aki nan cu bo compartiendo un tiki di mi bida. Anto e e e pida descripcion chikito ey cu bo a haci di mi hopi bunita, ta yena mi yen di alegria. Dus bon dia pa bo tambe Ivancho. Hopi bon. Laga nos bai di biaha mirando e tempo ku nos tin. Kiko hasi bo asina aki pa bo ta na e nivel aki, na e momento aki komo un kompania na un pais asina grandi i naturalmente prome ku bo yega einan hopi kos ta sosode? Ivancho, definitivamente ami lo ku a hiba Luisa kaminda e ta e ta Hopi trabou interno, comprende hopi tur e parti emocional. Ban bisa, Luis a pasa den un trayecto den dos inmigracion diferente. Mi sa si nos ta nos ta bon, e sonido ta bon, tur cos ta bon? Si, si, tur cos ta bon, tur cos ta bon. Excelente. Traha e parti emocional, traha e parti di e comprende ken bo ta, ki bo kier, hopi consistencia, hopi disciplina, no rindi, mi ta kere ta e base principal. Como latina, como colombiana, inicialmente ora m'a imigra na Aruba, e retonan di ta un latina, di ta un imigrante y por crece, Tin biaha ta pone bo na un posicion mental y emocional cu bo lo kier give up, cu lo bo kier rindi, pero no, no tabata mi caso. Mi ta kere hopi persistencia, hopi confiansa den mi mes, hopi confiansa den Dios, ta lo cu a pone mi cada biaha pone un meta un tiki mas alto, un tiki mas alto, te ora mi por Bisa, ok, ma yeg'é, ban pa e next. Dus mi ta kere e clave di, of e e punto cu a trece mi ta kinan ta gewoon consistencia, hopi fe y hopi amor den mi mesun proceso, te na e punto cu mi a dicidi di yuda otro personanan den su proceso. Hopi bon. Bo ta dunando terapia den metanan individual y tambe como pareha. Hopi interesante esaki ta. Sí, mi ta duna terapia uno uno cu nos ta yam'e. Na muchanan chikito, mi pashent mas mas yong tin shete aña, te cu hende adulto. Mi ta duna terapia di famia, terapia di pareha, terapia corporativo of profesional. Mi ta traha cu hopi emprendedornan, cu hopi empresarionan kinan na Miami y den tur e loke Luisa a bin ta specialisa na dje ta Konosé bo emoshonnan, kon bo emoshonnan ta òf yuda bo òf limitá bo, kiko ta bo metanan. Anto primero i prinsipalmente ta ki bo ta trese di atras, kiko ta bo historia, bo famia, bo infansia. Anto esaki a bira algo hopi bunito paso henter Aruba konosé mi den e parti komersial solamente. Na aña 2014 m'a hiba dos seminario di NLP, Neuro Linguistic Programmation, but still though n'e tempo na esaki no ta un tema ku hopi hende ta ta open p'e, pero awor aki nan dies aña despues mas i mas nos ta mir'é. Dus mi ta kere ku e E fact di por yuda hende, di por guia hende, di mustra nan cu tin solucionnan, definitely ta pa mi one of my biggest goals ever y esey ta un beautiful payback of all my effort. Hopi bon. Bo por duna nos un descripcion of un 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 historia positivo cu bo a logra dunando coaching na un empresario cu awe e ta gradicido na bo? Sigur cu si, mi ta kere den mi social media foral. Awor aki nos ta bezig cu un boom di algo cu yama Sisterhood Market. Mi tin un pashent cu Nos a kuminsá den e área personal, despues nos a bai na e área komersial. E tin un marka di aksesorio. By the way, tur esunnan ku mi ta bisti, of course. I su marka ta hopi grandi na otro pais. El a disidí di emigrá na Merka, spesifikamente na Miami, i nos kuminsá tur e proseso di posishonamentu di marka di su produkto kinan na Miami. E e slogan di e marka ta Sisters Love. To den e medio di e strategia di posicionamento di marka, m'a bin cu e idea di boso kiko pa por emprende na Miami ta hopi dificil ora bo ta hacié boso. Dus ban no ban hacié boso, ban hacié hunto. Y nan boso por wak esey ta mi socia y amiga. Y nos a dicidi di crea un concepto cu yama Sisterhood Market. Y prome siman di october nos ta cu e di tres edicion y esaki ta un emprendimiento cu nos tin hunto unda nos ta invita mas di diescinco marca di hende muhe, emprendedornan hende muhe cu nos ta Ha, nos a habri un lugá komo un market, nos ta invitá hende, nos tin presa, no, prensa, nos tin e aktrisnan, modelonan, influencersnan di social media kinan na Miami ku ta bezig ta support nos project i i mi por bisa ku ta un kaso di éksito ora mi ta wak ku hopi hende muhé latino nos ta uni forsa. Ami como tal no ta bin cu emprendimiento pero ami ta e support den e parti di terapia, den e parti di acompañamiento, den e parti di asesoramiento di con for di nan emocionnan y con for di nan kiere den nan mesun producto nan lo por ta exitoso. Hopi bon. Luisa, nos ta hopi contento di haña oportunidad aki di conversa cu bo y naturalmente con nos por comunica cu bo y via un website of asina aki pa hendenan cu kier haña mas informacion. Claro cu si. Mi website ta www.lumonsalvecoach dot com. Einan tin tur e linknan na mi social media. Mi ta purba di ta un tiki activo den social media, no por haci tur cos in the meantime, pero einan nan por comunica, einan semper por laga un email, nan por purba contact mi via WhatsApp y semper cu mil amor lo mi t'ey disponibel pa pa mi comunidad. Aruba ta mi di dos pais, Aruba ta e pais cu a wak mi crece, cu a wak mi crece profesionalmente. Masha masha danki Luisa pa kombersá un rato ku nos i manera bo sa esaki ta djis un inisio i nos lo bai kombersá ku bo mas den futuro pa asina ki nos bai mas un poko detayadamente algun tipnan ku ta hopi importante ku nos por apliká den nos bida. Hopi hopi danki pa e kombersashon i nos ta topa den un próksimo biaha. Masha masha danki. Nos ta bai den un break i nos ta bèk ku mucho mas. E nos bek den nos mainta y awe mainta pa mi ta honor y placer di conversa cu dos mayornan cu ta sali pasobra nan ta supporters tambe di Fundacion Autismo caminda cu hopi tempo pasa caba ta buscando tur posibilidad y forma pa cera support group, pa bin cu charla, workshop y e ta bayendo. E ta bayendo hopi bon, mi ta hopi contento y orguyoso di tur esnan cu ta forma parti di Fundacion Autismo pero mas ainda di mayornan cu den nan propio experiencia por papia awe y support otro mayornan. Anto e bon noticia ta cu awor ta bay tin un support group pa scucha tur mayor. Doesn't matter ki status bo ta, doesn't matter ki edad bo tin, pero bo kier sa mas, bo kier comparti, bo kier kisas bo tin pregunta cu otro mayornan a pasa den conan similar y nan por yuda bo, awor danki Dios nos tin un support group. Feliz mainta! Kinan, manera bo a bisa, nos ta bezig ku un support group pa mayornan ku tin yunan autista. Nos ta hopi excited pa esaki, por fin e ta algo ku nos por a logra. Pues si, un di e metanan di mas grandi ta pa nos por sera un supportive community ku mayornan por sinta hunto, kombersá, ekspresá nan emoshonnan, tin un safe space ku ta judgment free, bo sa ku bo ta krea amistat pa, ya, ku personanan ku por realmente komprendé kiko bo situashon ta. I e importante di esaki ta ku huntu nos ta hasié pa e muchanan, pa e yunan, pasobra esei ta idea di e support group, ku nos por ta mihó mayornan pa nan. Pasobra e ta algu ku nos niun no a lanta ku un handbook ta bisa nos presis kon pa deal ku muchanan, i mas ainda nos papia di nos muchanan autista. Anto aki ta unda ku e grupo kinan ta bai tin un djis aki un enkuentro? Sí, nos tin tres enkuentro programá pa e aña aki. Anto nos promé ta bai ta òktober shete. Anto e ta bai ta na Hyatt Regency di seis ora i mei pa ocho ora i mei. Kaminda ku nos ta pidi e mayornan nos nan por registrá pero tambe por just walk in. Nos lo ta kontento pa haña mas mayornan ku just show up. Nos ke ègt mustra ku nan no ta nan so. Nos ke ègt forma un grupo kaminda ku no solamente nos ta haña informashonnan di afó pero nos kompartí informashonnan ku otro pasobra kòrda no bo tin bo konosé un persona ku outismo. I ka tur ta diferente i tur tin dus esei ta e meta eigenlijk pa nos por kompartí mas, hasi pregunta, share, esei ta mas e E promé direkshon. enkuentro ku nos ta bai ta nos ta bai tin dia shete na Hyatt Regency, mester registrá ke mester hasi? Por registrá i por walk in. Nos awor No aki tin riba fee mará na esaki? No tin niun fee, e ta e ta free of charge. Riba e página di Fundashon Outismo Aruba, riba nos Facebook page, bo ta haña nos link. Bo por registrá, pero tambe si bo no haña chèns di registrá, just walk in seis ora i mei serka nos na And Hyatt. that's it. Anto si no por a make dia shete tin e otro fechanan kaba? Sí, nos tin. Sí, ta bai tin, ta bai tin mas fecha. Nos ta bai tin tres grupo di sosten pa e aña aki, ku ta bai ta awoki shete di òktober, kuater di novèmber i dos di desèmber. Anto ainda bo tin chèns i tur ta for free? Sí, tur ta for free. Ke men gewoon subi riba e link di Fundashon Outismo, dus riba Facebook, register. Ya, nos ta highly encourage pa register, pero si si no logra ku esaki por Just gewoon walk walk in. in. Sí. I e ta kompletamente por nada. E ta Bo no kompletamente mester, bo no mester paga pa ta parti di un support group. No, no, no. No, nos djis kier pa e mayornan come together, bo sa gewoon un momento pa bo por relax tambe, kombersá ku otro, make friendship. Bo sa esaki ta algo hopi importante, vooral si bo ta bezig ta kaba di haña un diagnóstiko di bo yu, bo no sa unda pa bai, bo no sa kiko pa hasi. I e idea ta ku boso ta keda hasi esaki, mi ta kere mensualmente, tur luna. Sí, esei ta e idea. Esei ta e idea. Pero mas registra awor aki tin chèns, òf djis walk in, pero ta mihó pasobra nan sa kuantu hende ta bini. Nan sa kiko tur nan tin ku prepará tambe kuantu hende ta bini. I e registrashon tambe ta yuda pasobra bo tambe ta parti di un grupo ku tur di awor aki en adelante ku tur bo tambe ta forma parti di djele. Korekto. I at the same time nos ta bai ta hasiendo some arts and crafts, dus e ta bai ta ègt un momento pa bonding i pa relax i pa djis ser konosí ku mas mayornan ku ta den mesun situashon ku I nos. hay un guia, no? Pasobra hopi bes esaki ta pa nos guia otro. Vooral mi ta bisa esnan ku a kabi hay un diagnóstiko, no sa kiko e tema ki ta muchu, bo tin pregunta na Aruba, pasobra afó bo por lesa hopi kos, pero na Aruba kiko kiko tur ta wòrdu hasí pa muchanan aki? Kon e ta hinká den otro? Bosonan tur ta ei pa guia nan. Sigur, bo tin mayornan ku tin hopi añanan di eksperensia, bo tin, anto nan ta ègt buska, bo tin esun ku a kabi haña diagnose manera Stephanie ta bisa, i por hasi pregunta, tin kuriosidat, e por ta di e kosnan di mas simpel ku tin manera kon mi por laga mi yu skeiru su djente, anto no ta tur ora e ta luk, dus kosnan asina ku nos por kompartí ku otro. Hopi danki. Mi ke laga invitashon pa bo sosial pa dia shete, mayornan no pèrdè oportunidat akinan. Sigur ku si, nos ke invitá tur hende pa ku tin un yu òf famia ku ta autista pa please register, bin e support group aki. E lo ta hopi interesante, hopi informativo. Just bin. Just bin i ami ta zòrg pa fin di luna nan tei atrobe, pasobra tin temanan ku entre otro nos lo bai hiba di kombersashon den support group kinan mi mes ta un ku lo mi duna nan algun guia i tema komo mama ku a pasa den djei ainda, so nos nos tarea ta kaba nos wou sera shonnan. Pero ainda e ta di tur edat e ta yuda den konan ku bo a pasa i bon ke pa otro mayornan a bai den Kaminda di Krus kinan ke men mi ta bai invita nan mi ta esaki ta otro mas ku mi tin pone nan riba agenda pa nan bin bek pa fin di luna nos bole invita tur mayornan. Hopi danki na bosonan pa kompaña mi asina un rato asina kòrda tur mayor dia shete e ta bai ta na Hyatt Regency kuminsando seis ora i media di atardi korekto? Seis ora i media pa ocho ora i media I e ta por nada dus hasi oportunidat pa bo haya konosementu i bo tin un grupo ku ta bai support, se llama support group. Aki rato nos ta back cu mucho mas di nos invitado. I nos ta kla, nos a sinta hunto, pasobra ki nos a bin ku nos último lote pa awe, un tremendo programa, hopi informashon pa nos bai di bia pa nos amigo Fabian Ras ku ta hunto ku nos. Fabian, bon dia. Bon dia. Si Fabian t'ei, pasobra tin kosnan típiko na kaminda, dia 29 di sèptèmber, i kontento di di wak bo ku bo ta duna asina tantu na nos, un di nos poko músikanan. Ayera ta tin un aktividat pa di tambú. Atrobe es e e e e ta bin dilanti ku nos hóbennan no ta hañando lès, nan no ta hañando estímulo pa mantené un algo ku ta asina bon di nos. Korektamente. Mi ta kere den ya un riba e tereno nos mester traha mas duru pa bin ku lèsnan di muzik pa wak si nos por haya e hóbennan interesá pa toka un instrumento. Pasobra segun mi por a komprondé riba tur tereno, riba tur tereno awor aki instrumental di músika tin un skarsedat. Di trompetista bin te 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 abou, mandolin, fio. I tur kos ta drai rònt di plaka. Korekto. Eksakto. I dia pa dia, dia pa dia ta bira mas èrg. Sí. I nan e kos ta bai pasobra un un punto ku a bin hopi dilanti ayera i ta mi ta duna nan rason. Músika típiko no ta solamente pa dia di himno i bandera. Bandera, korekto. Tin músika típiko por toka henter aña ku tur sorto di di komposishonnan. Korekto. Anto awor ta bini na unda e rabo di porko ta krul. Korekto. E e e e ta asina amplio, e músika típiko ta asina amplio ku ya, si bo mester distinguí for di folklor i e típiko. Anto bo por toka tur ritmo. Eksakto. Tur ritmo. Dia 29 nos ta topa. Dia 29 nos ta den Sentro di Bario Nort, despues di dos luna di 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 break pa e selebrashon di Dia di Brazil. Anto nos ta kuminsá ku kahi òrgel, nos tin Tres típiko, nos tin un grupo, un típiko bieu di antes ku ta bolbe bin bèk, ku ta e típiko di meneer Ponson ei, Rubin Ponson. Aha, Rubin. Si, ta kon yama nan atrobe? Ya, bo a saka Si, si, mi tambe, mi tambe. Ok. Si, nan ta bin, nan tambe ta bin nan, anto nos ta sera ku òf nos tin típiko Stimami tambe ku tambe a bin bèk, so esaki ta e promé toká di nan pa e aña aki. Hopi bon. Hopi bon ku nan ta bin bèk, esei ta importante. Si, pasobra ki ta pasa ta hopi grupo ta para, manera nos ta bisa parker, pasobra nan falta tokadó. Bo no ta haya bahista, bo no ta haya tokadó di fio, bo no ta haya tokadó di mandolin, anto e grupo no por sigui funshoná. Nos a kuminsá ku diesocho, segun mi awor ki nos ta nuebe òf ta ocho grupo ku ta aktivo. Ku ta aktivo. Hopi hopi danki pa comparti un rato cu nos. Nos lo keda corda. Si, danki, danki na boso tambe pa e oportunidad pa invita e hendenan y ya gradici tur tur cu ta envolvi, di nos ministro di cultura te te cu abou. Hopi bon. Nos ta keda corda hendenan durante dianan aki di programa. Ok? Si. Well, asina ta. Bueno, nos ta Nos a cabia na baliamento. Claro cu si, nos ta haciele danki na cada un di bosonan cu a compaña nos den nos mainta. No lubida cu nos repeticionnan tambe bo por bolbe wak y asino riba YouTube manera nos ta bin ta splica bo con bo ta haci esaki. YouTube, Telearuba, nos mainta. Tur cos bon y nos ta bisa hunto. Chao, chao. Tur cos bon.